Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les pizzas-agi-nni farcies, ssarameɣ d la recette ara wen-d-iɛeǧben, qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-agi, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, un commentaire amelḥan akka am kenwi, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef les commentaires-nwen akked le partage-nwen. Tanemmirt-nwen. Dagi ad nuɣal à la recette-nneɣ, ṭṭfeɣ-d 500 gram n lfarina, ad s-rnuɣ taɣenǧawt d nnefṣ n truniya. Voilà, la levure-nni n uɣrum. Dagini ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni tameqqrant n sskeṛ. Ahat-ay ad tt-nsers sufella n truniya-nni. Dagi ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin uyefki-nni en poudre. Neɣ ma ur tesɛamt ara, slexsemt-tt s uyefki. Xedmemt-as à peu près nnefṣ lkas uyefki, le reste nniḍen d aman. Dagi ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni n lqahwa n lmelḥ, ur srusuyemt ara sufella n truniya-nni. Dagi rniɣ-as un quart n zzit, nnefṣ n nnefṣ n lkas n zzit. Dagini ad smireɣ aman imuẓɣlen sufella n truniya-nni, ad s-xedmeɣ akkagi wakken ad tefsi ciṭuḥ, axaṭer tiɛeqqayin-nni quand même meqqrit ciṭuḥ. Dagini ad ɛeddiɣ bac ad tefsi. Akked nniɣ-d jamais ad tsersemt lmelḥ sufella n truniya, axaṭer mulac ad tenɣemt truniya-nni. Les conseils-agi d-ttakeɣ, surtout pour les débutantes. Allah ibarek, tessnemt akk ad tessewwemt, tessnemt irkelli. Mi dagi nniɣ-d, sefhameɣ-d i tigi i iḥefḍen yid-neɣ. Hata dagini ad ɛeddiɣ ad tt-slexseɣ s waman imuẓɣlen. Aman, ruḥet kan s leɛqel, s leɛqel, ur smariwet ara ɣef tikkelt. Hatay dagini mi tt-id-jemɛeɣ irkelli, ad tt-ɣummeɣ. Hatay, un conseil daɣen ad kent-id-fkeɣ, une astuce, ad d-nini plutôt une astuce. Ṭṭfeɣ-d aman yeḥman, irekmen, rriɣ-ten deg usaladi-agi-nni, serseɣ sufella lbol-agi anda tella la pâte, bac dqiqa la pâte-nneɣ ad d-tali, ur ken-ur tettɛeṭṭil ara. Nekkini xedmeɣ-as akkagi, même pas, ad d-iniɣ 15 minutes, la pâte-nni tuli-d. Xaṭer acuɣer, aman-nni yeḥman ttak-as-id lḥamu d asawen ar usaladi-nni anda tella la pâte, et du coup dqiqa dqiqa tuli-d. Surtout ad d-iniɣ l'astuce-agi i ccetwa, mačči deg unebdu. Ma semmḍet tkuzint, semmḍet tkuzint, l'astuce-agi-nni tettɛawan mliḥ mliḥ. Dagi ad uɣaleɣ à la recette-nneɣ. Ṭṭfeɣ lmeqli, gezmeɣ snat tbeṣlin akka d timecṭuḥin, qliɣ-t armi iqla mliḥ, rniɣ-as tireɣlin, les champignons, rniɣ-as le blanc de poulet, gezmeɣ-t d amectiṭuḥ akkenni. Qliɣ kullec, rniɣ-as les épices. Lmelḥ, ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ akked le curcuma. Armi yeqla kullec, ǧǧiɣ la pâte-nneɣ ad tismiḍ. Dagi mi tuli la pâte-nni, akken i twalam, dégaziɣ-tt-id. Nniɣ-d nekkini mi sxedmeɣ l'astuce-nni n waman yeḥman, 15 minutes tuli-d. Ur tɛeṭṭel ara tuli-d, xaṭer semmeḍ ciṭuḥ lḥal ass-agi. Atay dagini ad tt-gezmeɣ deg, ma tebɣam ad d-ffɣent d timeqqranin, gezmemt xmut akkenni tibunyin d timecṭuḥin, ma tebɣamt ad d-ffɣent un peu plus. Nekkini xedmeɣ-d rebɛa, quand même meqqrit, Allah ibarek. Hatay dagini mi tt-mesleɣ akkagini, ɛawneɣ iman-iw s lfarina, xedmeɣ-as dagini la sauce tomate, la sauce-nni la pizza. D lbiɛ i tt-id-uɣeɣ. Dagi xedmeɣ-as la farce-nni. Hatay. La farce-nni yella deg-s uzemmur, nniɣ-d tireɣlin, le poulet, lebṣel. Hatay dagini rriɣ-as le fromage. Le fromage i tḥemmlem, le fromage i wen-iwejden deg uxxam, semḥewt-iyi. Dagi ad ɛeddiɣ ad tt-id-ɣelqeɣ akkagini mliḥ mliḥ. Ilaq ad teɣleq mliḥ i wakken ur tettell ara à la cuisson. Dagini ad tt-siteɣ akken ciṭuḥ, ad tt-mesleɣ akken ciṭuḥ. Dagi ṭṭfeɣ-d sniwa, rriɣ-as le papier cuisson akken i tettwalim. Lliɣ ceɛleɣ-as déjà i lfur à 240 degrés, akken i tḥemmlem les pizzas, tḥemmel mliḥ mliḥ lḥamu, 230 à 240. Dagi atan ɛawdeɣ-d yiwet yid-wen, mesleɣ-tt akken i s teɣzi. Xedmeɣ-as la sauce tomate, rniɣ-as la farce-nni, rniɣ-as les fromages i tḥemmlem. Dagi ɣelqeɣ-tt-id, ad tt-tɣelqemt mliḥ mliḥ i wakken ur tt-tettell ara i d-nniɣ à la cuisson, ur d-teffeɣ ara akk la sauce-nni. Dagini nniɣ-d ad tt-mesleɣ akken ciṭuḥ. Hatay dagini s-rnuɣ sufella la sauce tomate, d la sauce tomate s wacu sxedmeɣ akkagi. Hatay la sauce-nni yettnuzun. Hatay dagini ad ɛeddiɣ akk akkagini, ad tt-dehneɣ akk akka s la sauce tomate. Dagi ad s-rnuɣ sufella le fromage râpé, akken i tettwalim. Hatay. Tteffɣent-d d tixfifanin, en plus, imi ɛemrent akkenni s la farce daxel, ad teččeḍ nnefs, ad terwuḍ. Atan akka i twalam nekkini sniwa tagini, sniwa-nni n lfur, twalam amek i meqqrit, Allah ibarek. Nniɣ-d xemmeɣ-d akkagi rebɛa. Dagi ad s-rnuɣ sufella ifelfel-nni azeggaɣ, ifelfel-nni azegzaw, azemmur. Azemmur-nni azegzaw, azemmur-nni aberkan. Dagi xmut-as ayen i ken-iwejden, nniɣ-d deg uxxam. Tebɣam ad s-ternum quelques feuilles de persil sufella. Hatay. Mi ara tt-terrem ar lfur, akken i waḥed 10 dqayeq tewwa. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zɛiṭra, le thym. Tura ad rreɣ lplaṭu-nneɣ ar lfur. Akken i waḥed 10 dqayeq ad twalim tewwa-d sufella, tewwa-d swadda, kksemt-tt-id. Hatay, Allah ibarek, amek i d-ffɣent les pizzas-nneɣ, ffɣent-d, nniɣ-d, Allah ibarek. Hatan, d tixfifanin. Hatay amek i d-tewwa la cuisson-ines. Hatay. Deg yiwet dqiqa ad tt-id-swejdemt. Hatay. Atenti da ḥmant, kkseɣ-tent-id directement i lfur, atan kkseɣ-tent-id ar lplaṭu-yagini. Atan akka i tettwalim la cuisson. Teffeɣ-d, Allah ibarek. Waliwet amek i d-teffeɣ la pâte, la pâte nniɣ-d, Allah ibarek. Twalam teffeɣ-d d taxfifant. Amek i d-tewwa swadda. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Surtout i warraw-nkent. La plupart igerdan ḥemmlen akk lecɣal-agini. Hatay ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen. Ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la vidéo alamma tfuk.